Se comienza, se comienza. A ver, cuéntanos anécdotas en esa época. Anécdotas. A ver. Graciosas, No. buenas, malas, todas. Mira, Todas yo son válidas. una vez estaba en... Vamos a comenzar. Una vez estaba en... Bájame el volumen, por favor. Estás Poquito, por activado. favor, producción, el volumen. Una vez estaba en el Splash, entro al baño y vi a una vedette cantando ópera con un jugador de fútbol. Me quedé así. ¡Oh! En esa época. En esa época creo que cantaban bastante en los baños. ¿no? Oh, en los baños Era cantaban. terrible. Yo entré Yo sí me y acuerdo, cuando en ¿no? eso Sí, veo. todavía. ¡Oh! Escúchame, en esa época creo que. En esa época estaba de moda los morunos. Exacto. ¿Has escuchado? Esa época era terrible, yo me acuerdo. Sí. Entonces entré He pescado a varios también. y cerré la puerta. Pero no solamente en ese